Baina zer egin beharko genuke euskararekin oporretan gabiltzanean? Maletan sartu eta gurekin eraman, edo etxean utzi atseden pixka bat emanez gu itzuli bitartean. Aizue, eta turistak gisa hona datozenek zer dakite euskarari buruz? Biarritzen gaudela aprobetxatuz, beraiei galdetuko diegu. Where are you from? From China. Manchester, just to the north. Veniamo da Como, dall'Italia del Nord. Moi, je viens de Chine, Pékin. De Strasbourg, à côté à Savernon. De la région de Bordeaux. De la région Bordeaux. Et qu'est-ce que vous connaissez sur la langue basque? Rien du tout. Qu'est-ce que vous savez sur la langue basque? Pas grand-chose. Do you know anything about the Basque language? Basque language? Oh, no. So che si parla il basco, come nella vicina Spagna, è un paese, anche Biarritz e i dintorni sono paesi baschi. Very difficult to understand. J'étais surprise que sur les panneaux, en dessous, il y a toujours marqué en dessous, en basque, je suppose. The road signs are about as far as we can get. We see the letters, it's very complicated to pronounce for English. C'est une langue totalement hermétique, on ne comprend rien du tout. Et comme on voit les panneaux, c'est souvent écrit, parce que je n'arrive pas à prononcer d'ailleurs parce que c'est un peu... ouais. È una lingua molto strana che non ha nessuna derivazione, non si sa da che cosa derivi perché né dal latino né da qualsiasi altro ceppo linguistico. On veut absolument conserver la langue, puisque comme en Alsace, on veut conserver l'alsacien. Ici, c'est pareil, on veut conserver le basque. Right straight to heaven. Eta Biarritzen erantzun hauei jasondoren, orain Donostira joko dugu. Ea hemen zein harrapatzen dugun. Et d'où êtes-vous? De Pau. Brésil. Brasileños. From Wyoming. Nowe Miasto Lubanskie. From Korea. Nous sommes de Belgique, près d'Anvers. France, en Bretagne. Et vous savez quelle autre langue parle espagnol on parle ici? Catalan? Le catalan, ouais. Catalan. Catalan. Euskera? Euskera, very good. And what do you know about the Euskera or the Basque language? Agur. Agur. Sí. Egunoun. Egunon. Puis l'Esker. Et l'Esker? Et Baï. Je sais que San Sebastián en basque c'est Donostia, mais en fait c'est tout ce que je sais. Kaixo! ¿Y sabéis qué otra lengua aparte del español se habla aquí? Euskera. Sí, Euskera. Eso es. And what do you know about the Basque language? We know a lot. It's very, very old. It dates from possibly the Paleolithic era. Es demasiado difícil. Demasiado difícil, nada ver, no hay como saber su origen ni nada. No es nada como francés mixto con español, nadie sabe lo que pasa. Completamente diferente. Euskera, And why do you know that? because my lovely wife, she's Tamaki. Hemen goazarazu. Eta bizi zarete edo hemen? Allá Ameriketan, Nueva Yorken. I know no. Easy. How's that pronounced? Ez? I don't know. Ez? Eskerrik asko? Eskerrik asko! Agur!